padak e tibo tu. Tekan aja, ya. Urang tu kecek ka sungai tadi tu. Aman, nak. Ka siko dulu, nak. Nanti, ya. Woi! Aku kiro, Wak. Amak ka sonang lah, ko patah ko. Duduak siko lu. Buyak lah mak ko. Sudah, ya. Duduak siko lu. Mano kawan tadi? Kano pai. Aku nyo. Mak! Lima lah, Pak. Udah lah. Bang, kau jangan banyak belajar silek lagi, kau. Dak tu lah. Aden ado rencana gitu. Apo tu? Jadi den ado rencana. Kapatang ni sobok buyuang patang, lah baliak paja. Paja main kengkek di kampuang. Itulah. Susah bagak di kampuang ni, nak. Sodang dengan, bawa godang. Eh, liek lah cubo besok. Kito cubo besok lah. Paja tu baru baliak di rantau. Tadi wak sobok inyo, Mak, sok gayonyo, Pak. Parah sok. Di mano, di apo, Bang? Iyo, Mak. Itu beri apo pelajaran sok. Kok ado dalam sekolah langsung di pelajaran apo yo? Kok lalu kok sampai. Oi, Mak, tu paja tu ah. Kok kiro ah? Tu godang dah, Nyek. Eh. Tak lawan tu. Bawa jalan. Hei, kalau. Apo dah? Apo dah? Tu dah, Bitiang. Tak ado lah. Kerek ang. Yang baliak rantau, kerek ang. Anak Bitiang, Bang. Ada pun. Baik, Mak. Murah. Enggak lah. Togak pulo nak awak siko pang lalu ni lah. Togak lo je kan. Periso, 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 periso. Kedar, kedar, kedar. Periso betul. Tak doh, wak, dah. Eh, ka sapo dengan madu dek ko ah. Oh, yo ka datuak namo madunyo. Tak jan silek datuak lo. Duh. Assalamualaikum, Tuak. Salam. Apo tu? Waalaikum. Ayo, duduk, duduk lah, duduk. Ayo, Tuak. Ado iko, Tuak. Tadi wak mosai dek apo preman-preman kampuang mano tinju wak, Tuak. Ah, jadi, apo niong buyuang kini deh? Oh, iko, Tuak. Awak ka mintak tolong ka Tuak majan awak basilek, Tuak. Awak timo dek preman kampuang di mosai wak, Tuak. Ah, iyo, dak boleh deh. Ah, bilo mulai? Bisuak kini? Kini jadi, Tuak, dak gitu, Tuak. Ah, iyolah. Ado, ado, ado kat situ. Jadi, Tuak. Ah, jadi buyuang harus kakinyo dalam ampek daun tu dak buliah kalua. Berarti harus di daun tu, yo, Tuak? Tu dasar pertamo untuk baraja silek, yo. Jadi, Tuak. Ini alah jadi sampai itu latihan kito dulu, mudah-mudahan bisa untuk melawan preman kampuang yang apo tu, yo. Jadi, Tuak. Makasih, Tuak. Apo, Tuak? Ah, jadi. Eh, Tuak. Assalamualaikum, Tuak. Waalaikumsalam. Pokoknyo gini. Asyik tak pataruih, yo. Santai lu, Jang. Jangan masih santai, yo. Ah. Apo tu ni? Kujo. Kujo, Den. Iyo. Den. Kujo, Den. Banyak aja kau. Iyo. Ujo den ceknyo kiro. Kadang-kadang sawan, kadang-kadang agak pun elek. Hobi-hobi ang. Pai ka pondok lah, mau baliak calo. Aden ni, kini apo dah? Tu jo katang mah, buyuang, buyuang. Mano? Tu ah. Yo paja tu. Ah, mau tampai lek mah. Alah. Tampai lek. Mah. Alah. Jadi, dak tu doh. Ah. Kunci kayu san. Tu kayu tu ah. Ambiak, ambiak, ambiak. Ko kayu lu ah. Ambiak lah. Mati aja ni. Mah, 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 mah. Tak gile dia buyuang lah. Anjiang aja. Udah, ampun dah. Ampun dah. Tuak, jalan, tuak. Mantap, Tuak. Tarik, Tuak. Ajar. Tarik, Tuak. Tarik, Tuak. Awas, Tuak. Ajar, ajar, ajar. Tangan, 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 ah. Ayo, Tuak, ah. Tolong, Tuak. Ah. Ah. Togak, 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 cepat. Yang, ajar, Yang. Ajar, Yang. Ondeh deh. Oh, oh, tu, ah. Alah, tu, ah. Ampun, Bang. Hah? Ampun, ampun, Bang. Tak mau ang lo. Ah, tak ang. Oh, Yang. Yo, yo. Boleh, Yang. Yo. Boleh, Kak. Ampun, jan kurang aja ka Buyuang, dak? Kak. Ko kami minta maaf, Buyuang, ah. Yo, yo, yo. Lah muko kurang aja jo Buyuang. Nah. Yo, ulang, dak? Yo, samo-samo. Nah. Ayo, tak. Yo, yo. Lah yo, beda sanak carito film ko. Ako lakon ah. Bro, yo, bro. Jangan lupo subscribe, like, and comment channel kami di Si Buyuang Channel. Di bawah ini ya. Pencet, pencet di bawah ini. Mati dah.